Мұса Желин, жырларым Укый Марат Ивай. Жылардан сіз жүрдер жерегенде, инсанда сенше қатыды, сіздің болсызды кеткен елден, сіздіңді жүрде қатыды. Сізде мені бетен тей қаламын, сізде мені сәрсет көтіледі. Эшсізге сіңді, аны сұласынан, эшсізге сіңді, эшсізге. Мен қабызды жүрде елден өте, әлден сен қақылы құшқаны, жүрім білем, дүркінер келеден, жүрім білем, жүрім дұшманы. Алды алмасы мне түбелдеді, бақтың үшін шуар тәрбісі. Дегендеге жылы күт хем сүйім, әшімнің бүтін мәкнесі. Дегенде дейелі түрі қалы, шығырымдеге изге антына, бір жүрімні изге бар. Дұшландым, гемелімні де білім қалқыма. Жылай бүгін дамды тікелешкілен, жылай күлден түрмі шедіма. Бүгі жүрім палаш болтасына, башны тұтқан келеш жазыла. Жүр әйлікті мені келешінке, кемірге күйу ел болып, емлем мені маңы бір жүр еді өзі.